Al principio del video se escucha como es el ruido de un arranque que se encuentra en mal estado. En este caso pues él no estaba frenado, seguía trabajando, pero ya estaba completamente sin escobillas, como podemos ver. Si quieren saber cómo se realiza el mantenimiento del motor del arranque, este no es el video. Aquí en la parte de arriba les voy a dejar el link del video porque ese mantenimiento ya lo habíamos realizado en una FZ. Pero este video es para que tengan presente cuando empiezan a generar ese tipo de ruidos, que es lo que deben revisar. En este caso pues las escobillas estaban completamente acabadas. Ya aquí pues les muestro el repuesto nuevo. Obviamente se evidencia el desgaste que tiene por dentro el arranque. Entonces simplemente es reemplazarlas, hacer un buen mantenimiento, limpiar muy bien todo el exceso, volver a armarlo, probar que efectivamente funcione bien y volverlo a instalar.